PGR VGR alongle aputhak chiklo jonthom angbong KAAC atum document pangrum thekthedet ma? Don phokep suse arat atum tangka chirungsi hidi lang keponji aphan sai langroi lang ketengdam. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Barla nanglitanglo, rong rup arlo hidi sok asai katiki arat atum abangke lang kenangsotlo. Lang jongsi ave pulote hidi asai katiki arat atum aphan abangke katora thedung binong. Lang kave lapen ruve kejang kaduri ajok, kedamtang 2023 aningkan ahut setame, ke-ongdung ahavar abangke sok kacho-e longle atum penang an dokoklo. Lasonsi, Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo, Daihori Songron Terang arong along kedamtang Arni niphai 24 arni, Daihori aroi lang kethe ajok ketengtang alongle anta pondetlo. Laso ajok, hidi ajo abangke lang ledamdedetlo. Bangso aputhak irrigation asaikam atum along an chingki chethandamlo. Bonta non ke un-elo pu ajok, don phokep suse arat atum amethang methang pen edon 1000 atangka chirungsi langroi keteng asai klemdamlo. Dak nelitum Songron arat atum nelitum kedamtang Vosik tarik 27 arni arve ke, kepi kejang pen apot nelitum la Songron arong Langbel arat atum an choklem chodam akheti aputhak nelitum kedamtang la sorkar pen labangso lang nangtengpilo, bonsitame kedamtang tarik 27 Vosik achiklo arve kejang alang kethe pen ajok labangso aquarry mate labangso alang keteng a-dam intem plinlo, lapen apotsi nelitum sorkar ahim aphan ichutningriji pusi nelitum aning hanglo. Puvoiphit sitame inut banghini political keja atum along damlo, bonsitame alanglitum kedamtang MP election a-result kememe pen ajok alanglitum MP sir akehai Richard Tokbi angno ta nelitum aphan nangpon haihedetlo, lapen apotsi nelitum non abangke nelitum ladak Songron arat atum heme jangre tekok tiki atum edon pen asapsap chirungsi nelitum labangso alang ketengji aphansi pini apor nelitum labangso gari hanglo, lasi nelitum todap pen apor anta nelitum labangso alang tengponlo, lasi nonke nelitum nangrap asonte nelitum ning samjinji sitame alanglitum sar neirap re bupe sitame sarang muta neponpedet, mane nelitum ke chininedet pen apotsi nelitum kedamdedetlo. Lapotsi alanglitum le nangpon sot alangli. Lang kave pen ajok rat atum sok kacho-eji aphan abangke kesung thektik anlo. Lasi KAAC EM Richard Tokbi ahin pen nelitum arong arat atum aphan kopine ison bak scheme nangpira bangso alang teng nangtengpitha pusi rat pen choningripon. Neli ladak Songron arong along mate labangso alang ateng along rat pen hoi pen chingvai chingsai lang lo. Jasemet ke nelitum ke kheti barikha ho kheti jongsi ave, lang ave, tangte nelitum kheti ta klem thekthe lapen nelitum ningkleng ningthe ho. Kangkir kang-et ketora ra do. Lapotsi non along ke hormu tar dorso pen ajoksi nelitum abangke rat pen mate sorkar ahin pen rap te pusi neli ahin pen ta choningridunlo. Man. News report, KATV News. PGR VGR alongle alam ke rat chari asong pen danglok hamphang asong lapen lo charli asong do-an chingrumsi kedamtang Thangthang niphai 20 arni chingvai patep ponlo. Bangso aphi puthot kedamtang Vosik niphai 12 arni KAAC Conference Hall along High Power Committee setame puthot chingvai ponthulo. Bonta bangso kachingvai ahut kacherai alamthe aputhak hamphang asong atum ning kangsamsi chepaklang pon rinti. Lasonsi kedamtang Vosik niphai 14 arni Kheroni LSM Farm IB along Biswas Jyoti Teron pen Litsong Rongphar atum chingrumsi isi pherangke amei ingnipon. Pherangke amei along kaningjepon ateng ke KAAC kachari atum aphan PGR VGR alongle along aron re pen kedo kethak atum aphan ketharle nangji pu alam pen chot abangke chingvai chingsai ponlemdet nangnelo. Lapen bangso PGR VGR alongle alam ke pen abangke madu arat chari asong atum ta ale chopon nangnelo pusi pherangke amei along ningjepon. Labangso pherangke amei ke than to alam ke tame ilitum Karbi Anglong arat kadokave ta chinilo. Je kedamtang Vosik achiklo 12 arni, jasemet council atum, Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR VGR aphuthak kachingvai. Labangso aphuthak jasemet ilitum ning kephurunde labangso alam ke ilitum chepaklangji pu pini ning helo. Lasi alam nang lapuson lo, PGR VGR alongle labangso katharle nangji mate labangso illegal settlers atum aphan labangso ahavar aphan katerek nangji pu aphuthak abangke batai batai abang kachingvai nangnelo, labang nangtum pen jongdang isi abangke. Lapen hini abangke lalo je kedamtang Vosik achiklo tarik 12 arni kachingvai pu tame labangso kachingvai angthek abangke nelitum ning samsipin. Kopi apotlo ma pu tangte labangke lahelo je pini la PGR VGR along kedo illegal settlers atum katharle nangji pu aphuthak lamthe kimi kelong abang kopilo ma, labangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang tame ningjelo, labangke kopilo ma, non amat isi parda gazette notification avelang pensi labangso katharle asai abangke kapader puson ilitum abang theklo. Tapi labang Vosik niphai 12 arni KAAC along PGR VGR aphuthak chingvai ponlo mesenlo. Bonta bangso ahut kacherai pon alamthe abangke nelitum ahin pen abangke ning ingsamsi. Lapen kevangji Jakhong niphai 12 arni chingvaiji pusi pangdak ponlo. Chok seta jongsi alamthe kimi ave. Bonta alamthe kimi long nangpo. KAAC atum jongsi kachesong amede kemep abangsi kenangji pulote PGR VGR abangke tharle pon serak noi puta kether padopon. Akachesong mate ilitum det longri mate Karbi Anglong alongle aphelang cherai kom nangji pu akemang ke lake komane song isi hini atum apharman chot pu kali, lake Karbi Anglong arat apharman lapen Karbi Anglong arat chetupak labangso kachesong mai kachesong pinang apot. Lake alanglitum setame kachingvai aphongvang setame lake ilitum komane song isi hini aphan pinpur vong pen ke labangso kachesong aphuthak kachingvai lo pusi ilitum pachini pon ilitum abang. Lapen adunthu abangke lalo, to alanglitum pulo je labangso aphuthak abangke gazette notification avelang pu apot kevangjilang 12 next month mate July achiklo labangso arnisi puthot hamphang kadokave hamphang asong aphan pha pen chingvai thulinji pusi kipu. Chok setame labangke ilitum, nelitum pen ningje dak kangtung pen lalo, labangso keklem nangkleji asai puthot nanglitum pader dikil pen keklem nangsi keme. Jongsi pini Karbi Anglong arat atum labangso aphuthak, det longri kachinghon aphuthak kevangjilang apor kosonsi ilitum pen kachesong nangji ma, kosonsi labangso amede kethurtang pen kapamem nangji ma pu abangke KAAC Karbi Anglong Autonomous Council atum arideng labangso abidi abang aveji ma pu ilitum pu ilitum. Jongsi labangso amede jongsi pamem nangji, bangso ilitum det longri kachinghon jongsi nangthanthi dunji pulotangte labangke kechengsi abangke la PGR VGR alongle abangke prapjin pen tongsekot pen tharle vek nangpo labangke. Nelitum pupe je pini PGR VGR along pada kaprek atum aphan le tharle nangji. Vosik niphai 12 arni KAAC atum PGR VGR aphuthak mei kangni ahut CEM Ronghang asangho kaningjepon ateng ke document kepangrum chokche chetlang pusi ningjeponlo. Tangte kedamtang Thangthang niphai 20 arni pen non an chiklo jonthom plengtanglo. La chiklo jonthom angbong KAAC atum kopilo kepangrum ke pusi pherangke amei along Litsong Rongphar pen ningjeponthu. Pen jasemet pen abangke ilitum like nang, alanglitum abang pulo documents ongkha ajak pangrum nai pu alanglitum pulo, ajak documents nang dolo seme longpetpelang. Seme longpetpelang pulotangte labangso a-documents mukha, information mukha kenangji pu ke lake ha Thangthang niphai 20 arni kachingvai arni pensi chiniklo, lahai kenangji putangte chiklo jon phli jon thom pilo council arat kejui lok matangte. Anuttin ke election ke duty dun ene code of conduct dolo poisa poipin pusitame eviction a-order pidet pen, circle office aphan atoi pidet pen, niphai ingkoi arni chingvaidet cheparaidet pen aphi ke kechengsi eviction keklem ne asai bre hala abangke documents kapangrum henlo. Tangte atumi dik niphai krehini arni alangtum kachingvai pen la documents pangrum nangpo pu kachingvai ni a kenangsot si ala laso aphan si pangrum den nai apotlo ke. Lapen anpar abangke council pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council pulotangte isi lawful government. Ladak ilitum forest department dolo, land and revenue department dolo, lahai ke angkon ilitum inherent subject sai silo. Lapen anpar abangke council pulotangte labangke ilitum along isi legislative isi ajakong ta do pulotangte dak alangtum cheparai dan alangtum aron chepaphang dak ke ladak. Klem kudun council pen ta, lasi lahai abangke alangtum apor kapadam, lapen apor kapanahok, lapen konane konane keklem kapangkre so latum theklong. Tame to, alangtum apor nangji pu apot itum apor pi-ikji, Karbi atum ke aning dingpik, Karbi atum ke chepaningding, chepaningding, chepaningding thekpik, sitame Karbi atum ason aphan kasedeng lapen aning keso ta avepik-elo. Lasi mo kethurtanglo pulotangte, Karbi Anglong pu pine soluk soda Karbi phurkimo along avepin lapuson erset prungset kachesong doji, metmepin, sangsepin kachesong ring si dopo le halaso konang le rok pulo ta abangke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang phutung si labangke adai nang che-en nangji, lapen anpar abangke alangtum apor en nang, apor nangji pun apor ta pi-ikpo. Rat atum ke anuttin chonghong phronglo komat kosonsi keklem kenang ke nang komat arnisi kedamtang niphai krehini arni ka cheparaidet pen pi lapuson High Power Committee keseng ta ho. Komane komane asong aphan pathevong. Komane komane asong si kachesong ladak ke komane asong le kachesong kali. Pini komane asong aphan dak jongjong asong aphan sunglor pen komane aphan akoi kim pen lake amuka amuka kachesong lake pun-e ladak ke pini Karbi Anglong along song hamphang do-an, political party do-an, social organization anuttin asong atum ta ladak ke chesong-et ladak pini BJP atum ta do, BJP a-Karbi atum ta do, Congress a-Karbi atum ta do, ASDC a-Karbi atum ta do, AP. News report, KATV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakme, kardom.